Gift drama leyi nga la kaya u nge heti xem. U lava ku sungula ku hlava? Ho a la ta tiva ku famba hi la kaya ni. Ku famba yini ku ni nga swi twisisi ku mi kasi? Wa swi tiva ku mhani va jola ka Gift? Mhani va jola na mani? Ni twa ku n'un'uta n'un'uta ku vulavula hi kwalomu ni ngo makume xehehla. Swo mi ngo ni miyelela kasi? Kumbe mpfuxa malume va ta mi bya ntiyiso hinkwawo a ni mi loko ni vulavula na biwa ra muti lowu. Ka God. Mara mi tsakisiwa yini ku pfuxa xigulani xa Xikwembu ka mhani? Ma la ku caca eka boti misava ku hi byela leswi hi lavaka swona. A ni loko hi vulavula hi vulavula ku ko va CD ya ma Nigeria loko yi na xicrash u ti mi za mi hi hlekisa ka ngwe ka hi nga la ku hleka. Eish. Ka boxa ni ta ku rhuma ni ta ku rhuma Salem. Mi la ta ni rhuma ka rhumu ka mhani tsala ka mati ni gezi ku hava. Mati ma ma ka mhani. A ni sweswo rhumiwa mi ka gezi. Wena u nga ku ndhawu ya ni ku solver wena. Ya Gift phoxa ku yi leswiya loko ni nghena. Ni byeli ka Gift ni ta ku nyika 5 rand. Yi le kwihi? Ni komba u nga ni heteli nkarhi u teka mati malama nga kwala chechiseni u tiche hi mona. U ri ni jona bophati ni nga jona munhu wo risa tidoki no pfuma swo jona swona. Ni ze ni ku mi jona bophati mi ka mhani. Wo phika kani hi ndlela yeleyo. Mi yingisa swa Gift swa mavunwa ka mhani ni ze ni ku mi jona bophati mina. Se u la ta vula ku Gift u ni byela mavunwa ni. A ni loko hi vulavula hi vulavula ka ku ko va CD ya ma Nigeria loko yi na xicrash u ti va hleka wa n'wi hlekisa hi a mama ma ba. Yi tekeni nkarhi mi nga hleki mi nga hleki.